Helo, sut ydych chi gyd? Diolch. Da iawn. Mae gen i her go ddiddorol i chi i wneud heddiw yma. Os ydych chi'n barod i greu. Ynden. Tybed, os ydych chi tylwyth teg lan fyna? Os ydych tylwyth teg lan fyna yn y bala, Cadi? Oes. Oes, da iawn. Beth amdano chi, y lleill? Oes. Ie, da iawn. Wel, mae dyn ni tylwyth teg fan hyn yn Gaerdydd hefyd. So, dwi wedi mynd ati i wneud lluniau ambell un ohonyn nhw. Ond hyn bethau digon hyll ydy'r tylwyth teg sydd gyda ni lawr fan hyn yn y gardd. A fel y welwch chi, does dim dillad gyda nhw. Maen nhw bach yn borgyn yn eu pants. So, yr her heddiw, dwi'n eisiau i chi, defnyddio un o'r lluniau yma dwi wedi gwneud o'r tylwyth teg a gwisgo nhw. So, ewch mas tu fas i'r ardd, neu ble bynnag ydych chi'n mynd am dro, a casglu stwff. Dail, brigau, blodau, a dwi eisiau chi roi nhw ar y tylwyth teg, a roi dillad iddyn nhw, falle cefndir, hetiau, a deunydd beth bynnag i chi moyn. Ewch yn crazy. Wel, dyma fi, yn ôl yn fy nghornel creu. Fan hyn fyddai'n gwneud lluniau ar gyfer llyfrau plant, comics, cartoons, a pethau tebyg iawn i hyn, dweud y gwir. Ond yn wahanol heddiw, mae hefyd gen i llwyth o flodau a dail a phethau o'r ardd i greu gwisg i'r gymeriad bach pwdlyd yma. I ddechrau, dwi'n meddwl bod angen bach o liw. A be well na paent naturiol o'r ardd, mwd. Nesaf, dyn ni angen dewis a dethol rhwng y dail a'r blodau i ffindo pethau sydd o'r siap neu lliw neis i ffitio mewn. Hwna. Dyna ni. Dwi'n licio siap y darn yma o rhisgl o'r goeden yn yr ardd. Mae'n edrych tipyn bach fel arfwisg, felly falle mae'r tylwyth teg yma yn ryfelwr. Y cam nesaf yw just dewis a dethol pa ddail, pa frigau, pa flodau sy'n gweithio, sy'n ffitio rownd y gymeriad bach yma. Os ydych chi'n moyn sticio pethau lawr gyda blue tack neu glud, lan i chi, dwi'n eitha licio bod e'n rhydd i symud pethau rownd. Nawr, mae angen chydig mwy o bethau, falle het i'r tylwyth teg. Falle gyda bach o betalau melyn yn dod o'r top. Gwych. Beth am i ni roed cleddyf i'r arwr o tylwyth teg yma? Dyna ni, siap perffaith. Cleddyf bach i'n tylwyth teg ni. Chydig o ddail a blodau fel cefndir. A dyna ni, dwi'n meddwl, un tylwyth teg o ryfelwr, sydd tipyn bach yn hapusach nag oedd e bib munud yn ôl, gyda'i wisg newydd sbon, ac un desg sydd angen ei dacluso.